Mamadi Doumbouya naɓii on, hulɓinii woɓɓe e mon. Ɗo anndi commerçant ɓe fulɓe goo no ton ko janfanteeɓe. Ɓe janfoto. Ko honɗun woni ko ɓe janforta? Ɓe jooɗoda e jamaa on, ɓe halda huunde. Si ɓe heɓii occasion, qui m'appelle comme ça? S'il vous plaît, arrêtez de m'appeler. Si ɓe heɓii occasion, si ɓe heɓii occasion, ɓe yahi, ɓe tanƴinike sabu ka laamu, ɓe janfo commerçant ɓe ɓe haldidi ɓen. Si ɗon wattanii la ko ɗun la Guinée développata, parce que ko e nder janfa woni ko ɓe stiltira. Dans ce sens, on ne blague plus. Ɗun ɗoo wanaa politique nii. Ko gere fii yo leñol maa hisu. Plusieurs, je vais dire, 95%, ko ɓe woni wi'ude. Depuis Mamadi Doumbouya ari, menen meɗen ɓuttini, menen meɗen e jam. Mais ce que je vais vous dire, concurrence mon on ko addugol conteneur ji. Concurrence mon on ko innugol kaari addi conteneur 10, min kadi mi adday 20. Onon depuis duuɓi jelu, lebbi jelu, hiɗon addude conteneur e nder saare Conakry, ani on wonaali milliardaire ɓe. Mais mentalement la andi à partir de là, on recrutay ko lita contre an, ka jawle mon, ka feere mon. Kono mi andintinnayo min ko yimɓe ɓen mi wondi. Wala onon commerçant, min accu an alaa e jawdi mon. Rien absolument. Hay contribution mon mi faalaaka. Kono so wi on contribuer, fii yo Mamadi Doumbouya laamo, parce que ko onon fii intérêt mon personnel, fii priorité ji mon goo ka port ɗon, sikkon ɗun luttay. Luttataa. Ko accaali kon Alpha Condé accataa on. Na onon ɓe yiɗi ko jawdi mon ndin, parce que vous êtes manipulés. Kadi ko ɓuri mi mettude e maɓɓe, kamɓe ɓerɗe maɓɓe ɗen wulantaa e fus sina uddutugol Madina. Et Alpha Condé rappelu non, o fermay marché on Madina. Maintenant, on vient de bout de nos idées. Parce que hiɗon andi fewndo ɗo ka saare men Conakry, commerçant ɓe fulɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe ɓe gayni ɓe manipilude. Ɓe senditii ɓe pecce ɗiɗi haa tati. Bien entendu, ɓe waɗi clan, ɓe renisi commerçant ɓe goo, ɓen formi fenaande. Ko tawata hannde, ɓen hino jooɗii, ɓe maɗɗini ɓen ka hunndukooji maɓɓe. Na on politicien. Na on politicien, ko goonga ne. Kono jawdi mon ndin daɗiraali parce que na on politicien. Mais ko honde tuma faamoton? Onon ko honde tuma uttoton gite? Anndon ko honɗun holla ɗon. Mais onon problème mon on, mentalité mon on ko janfa. Janfa woni structure mon on. Janfa woni ko waɗɗon ka hoore mon. C'est-à-dire ko occasion onon faala ɗon. On anndi si ɓe marno feere ɓe ittayno kala ko wiyetee kon commerce e hoore mon. Mais dans ce sens, ce soir, on viendra de vous montrer par des preuves. Parce que hannde, commerçant ɓe buy no ton, ɓe nawo kamɓe ɓe tawaaka, ɓe noddita, ɓe invita. E hoore fenaande woni ko ɓe invita. E ino ɗo bandiiji bus, tawata kontay ɗo 99 ko fulɓe Fuuta. 99 e nder maɓɓe ko fulɓe Fuuta. So, et puis no yurmi. Ça fait pitié.